Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin kong muak kik hi. 2026 Tangsih kha July ni 1 Nilai ni-in news hopsotna kong nei kik ding hi. I news ngen dingte ahih leh ZRA-EC in Zomi mipi khat that, Zomi nupa khat Kawl galkapten hong thahsak, NUG galkapte amau le mau kikap mi li si, Khampat kikapna ah Zo galkap khat si, Kalaymyo khua sungah migilo lang kidophuai, hih thute ngenna kong nei ding hi. ZRA-EC in Zomi mipi khat that. A beisa ni nih hun lai-in ZRA-EC le SAC Kawl galkapte in Tonzang khuapi sungah a um Ngelzang khua mi khat ahi Pa Thang Lam Khup pen Tonzang khuapi panin ah Phuitong khua ah ngaltai a um pen mawhna nei lo ZRA-EC te in ah manin hong thahlupsak uh hi, ci-in CDF Tonzang Supporter Page panin ah ngenkhiatna nei uh hi. Ahi zongin ah Zomi news tuamtuam lam panin ahih leh thukan sim ahi hi, ci-in ngawhna bawl uh a, Zomi State Zogam kuamah Ngelzang khua mi khat ahi Pa Thang Lam Khup pen Tonzang a um mi khat ahi hi. CNA tualbialna Tonzang khuapi a kilak tak ciangin Pa Thang Lam Khup pen Phuitong khua ah ngaltai ci uh hi. CDF Tonzang le Zomu Mung tawh kizopna le a mizat ahih lam report tadin thoh kician tak ahihna kimu ahih manin Phuitong ah tangvalten va enkhia uh hi, ci-in ah ZBC News thusuahna nei hi. Hih Pa Thang Lam Khup pen ZRA-EC te i khutlum tawh a si takpi mah ahihna thu kikipsak ta hi. Bang hang hiam cih leh CDF Tonzang lam pan zong si ci-in a ngenkhiatna nei uh a, ZBC News lam pan zong si mah hi, ci-in ngenkhiatna nei-in tadin thoh thukan ahihna hanga kimana kithat ahihnate ngencianna nei khin ta uh hi. Ahi zongin ah Chin State sunga um i sanggam Falam Luseite i news tuamtuamte ahih leh SAC Kawl galkapte tawh a kipawl ZRA Zomi galkapte in mawh nei lo mipi khat manin that uh hi, ci-in news tuamtuamte ah ngenkhia ziahziah uh hi. Ahi zongin ah hih pen ZRA-EC te lam pan ahi zongin ah Zomi news lam panin ah hih pa pen ZRA-EC te i umna ahi Tonzang khuapi thukan sima hong pai ahihna kician takin ah kimukhia a, phone te ahi zongin ah set tuamtuamte kimu in tua hangin ah a kimana a kithat ahi hi, ci-in ngenna nei uh hi. Zomi nupa kop khat SAC Kawl galkapten hong thahsak. A paisa June kha ni 20 ni kimin ah Khampat le Tamu kikawmkal ah kikapna a um ahi zongin, Jajacu le Khampat kikawmkal kikapna umnate hang ahi zongin ah ngaltai a um Pirota khuami nupa ahi Pa Khual Sian Mung le Nu Zam Ngaih Niangte pen Pirota pan a ngaltai ah a pai uh pen lamkawmkal ah SAC Kawl galkapte tawh kituakin amau a umna uh kitheih nawn lo ahih manin Kawl galkapte in hong kaplupsak maw hong thahsak hi ding hi, ci-in kivui bawl khin ta hi. Tawlanzi huhau in ah 2021 panin tuni dong ciang Pirota khuasung mi ahi kop nih hong nusiatna hi ta hi. A khat zaw pen 2022 kum kimin ah PDF tuamtuamte in ah nguihtheih khamtheih zuak cihna tawh warning pia in kiman a, bek tham lo in ah tua warning piakna hong awlmawh lo thu bangmah hong sim lo cihna tawh a nupa un PDF kipawlna lam panin ah a inn sungah kaplum uh hi. Tua bek tham lo in ah Pirota khuasung panin ah ngal kido tak ciangin Pyidawtha khuami mipite zong tampi tak hong thahlupsak uh hi SS Kawl ngalkapte in ah. Tu-in nupa kop nih hong thahsakna uh ahi a, a khat pen ahih leh PDF te thah hi-in a khat zaw a tua nunung pen ahih leh Kawl ngalkapte thah ahi hi. NUG ngalkapte amau le amau kikap uh mi li si. Monywa gamhuam sungah NUG ngalkapte amau le amau kikapna pianga mi li si ci-in ah tuni-in thuthang kiza hi. NUG ngalkapte pen a beisa hunah zong amau khut sungah a om lo, amau khut nuai a om lo mi peuhpeuh pen manin ah simbawlin a buluak nuam tawntungte ahi uh hi. Tutungin zong NUG ngalkap amau le amau hi takpi pen hih bangin kisimin pawlkhat le pawlkhat kisimin a omna hang un ah mi li in a nuntakna uh beilawh a kici hi. Khampat kikapna Zo ngalkap khat in hong nusia. Tulaitak Khampat khuapi pen SAC Kawl ngalkapte in buluak zo ci-a a kizak hangin Khampat khuapi sung le a khiangnai kimah mipi ngalkapte kidona umto zel ahih manin tu ciangciangin ah kikapna dai nai lo ci hi. Tua ahih manin ah tua kikapna ah CNA khutnuai sungah om Zo ngalkap khat pen zani khatvei ni-in ah SAC Kawl ngalkapte tawh kidona panin hong nusia ci-in ah CDF supporter page panin ah post na nei uh hi. Kalaymyo khua sungah migilo lang kidophuai. Kalaymyo khua sungah Kawlgam nuntakna haksatna hangin migilo khang semsem in tam semsem a, dapiah tama kici temtawi in ah migilo tam mahmah ci hi. Mawtaw bus stand te ah ahi zongin ah mi kong puak ding uh hi ci-in tongbing tawh ahi zongin cycle tawh ahi zongin kiman nono in ah mi sawn uh a, tuate pen zuih loh ding ci-in ah thupiakna le ngalnginna nei uh hi. Tua mite in ah mi nei-in tua mawtaw le tua tongbing motorcycle te i tuanna ahih leh a man a tawm a hong tuansak ahi sam hangin ah migilote khut sung hong apin i nuntakna mahmah ading lauhuai i neihsa i lamsate hong laksak hi ci-in Kalaymyo khuapi sunga om mite in ah ngenna nei hi. Tuni-a i news ngen ding hih teng ahi hi. Topa'n thupha hong pia in Zomite hong kem cing ta hen. Mai-a video ah kimuh sawm ni. Lungdam.